saksikan secara live bersama tim Trabas kita, Babang Wisnu dan Babang Rozikin. Wah, sepertinya itu pemirsa, lihat pemirsa. Wah, ini dia Bang Wisnu, Amir Wisnu. Cakli mas. Tim Trabas kita berhasil melewati rintangan pertama. Itu ada orang kurang obat. Wah. Di Mas Amir. Tang. Ayo lanjut mas. Benak ke anteng, ayo. Aku harus rekam ya. Ojo pol, nak pol. Kan? Oke, tim Trabas kita, sang Babang Brewok kita, ya kita saksikan secara live ya pemirsa, teman-teman di rumah. Wah, lihat dengan stylenya, fashionnya, itu bukan orang sembarangan. Wah, kita saksikan. Wah, yang belakang sepertinya jauh sekali. Spek dari Honda kita beda-beda ya teman-teman. Wah, ini Yamaha tapi semakin di belakang. Tegas. Tim Trabas kita masih bersama Bismillahirrahmanirrahim. Wah. Apa yang terjadi? Kemudian buri mas, sudah perintah ini sendiri. Silakan itu, karena terang iya. Ready to do things. Kembali. Yo, cek kelingan dek kok wong wae lho. Ngapa nek wong antar. Nek wong ngising. Ning ndi? Oke balik om di Mas. Aku sama kadung bujurne antar lho Mas. Apa tuh kenapa? Ngising tadi nih wongnya. Wong lanangnya mau? Iya. Astaga. Tuh pena-pena ngeden. Itu anak motor kan jadi wong. Coba tuh nih om untuk. Iya bisa. Cover gimana? Wah, tim Trabas kita sepertinya kesulitan teman-teman. Lihat. Ojo pakem-pakem kan? Rem 3 wae.
Iya, aja terlalu pekam. Wes. Berbuih-buih dia. Dum dum dum